Oh, hello zesummen. Jo, wëllkomm zu engem neie Video. Ech muss soen, dass Corona an Online Shopping an Golf 2 Projet, dat dat geet net esou gutt. Ech hunn elo zwou Woche verluer wéint engem Pak, deen net ukomm ass, op deen ech awer onbedéngt hu misse waarden, well ouni dee kann ech de Moto net abauen. Et handelt sech dobäi ëm eng Bestellung bei Bett Motorsport, bei deenen ech quasi all meng Silikonsleitungen an alleguerte meng meng Fittinge kafen, meng Dash-Fittingen. An vue dass jo ee vun iech dobaussen mer ënnert de Kommentar ënnert de Video gepost hat, dass ech soll éischter PTFE Leitunge benotze fir d'Servo Leitungen, jo hunn ech dat gemaach. Ech hu mer déi richteg Fittinge bestallt an do ass mer leider Gottes opgefall, dass déi heite Fittingen, déi natierlech elo keng PTFE Fittinge sinn, mee dat hei sinn déi ganz normal, dass déi PTFE Fittingen net op deen heite Schlauch passt. Dat ass esou en schwaarzen Nylonsschlauch, wou awer bannendranner eng Stolflex versteifte Leitung ass, an fir de System PTFE ass dat net kompatibel. Du hunn ech mer missen en extra PTFE Schlauch kafen, deen eréischt e Samschden ukomm ass, an jo ech soumadder alt nees zwou Woche verluer hunn fir den Ëmbau eben kënne weider ze maachen. Ech hunn awer och nach eppes mega gäiles kritt, dat weisen ech iech herno, an zwar huet mäi beschte Kolleg de Philippe mer eng Carbon Plaque ufäerdege gelooss fir mäi Servomëttelbehälter dran ze setzen an dat gesäit esou gäil aus, dat gesäit mega aus. Ech weisen iech dat elo. Hei ass also och elo mäin Servomëttelbehälter mat där ultra gäiler Echtcarbon Plaque déi mat engem Wasserschneider rausgeschnidde gouf. Déi passt hei genau ran op deenen originale Verschrauwunge vum Killmëttelbehälter verschrauft an ech fannen sou déi gesamt Optik, Bremsflëssegkeet, Servoflëssegkeet hei mam Dom, dat ass schonn en zimlech gäilen Eck herno an en plus ass en perfekt positionéiert, well no ënne ginn d'Leitungen direkt erfort op d'Lenkgedriff an da kënnt en iwwert dës Leitung kënnt en dann zeréck mat deenen bis zu 150 Bar déi dës Pompel wäert kënnen drécken an genau dat war halt de Knackpunkt. Wou ech och nach leider Gottes Zäit verluer hunn, dat war bei mengem blöde Shifter. Ech hu jo bei Bartec hunn ech mer e Short Shifter kaaft, deen op déi original Boîte drop geet an leider Gottes war dat op hirem Site net esou gutt erkläert, woumat ech mer am Fong e Kit bestallt hunn, wou awer zweedeeleg ass an ech hu mer leider Gottes nëmme deen een Deel bestallt, well net wierklech do stung, dass fir de vollen. Package ze hunn, een déi zwee misst bestellen. Och do hunn ech e bëssen Zäit verluer, mee jo, dat hunn ech ebe lo erëm wettgemaach, respektiv huet dat sech ergänzt, well ech einfach, jo, méi méi wéi genuch Zäit hat fir dat anzebauen. An jo, ech erklären iech och kuerz wéi dat funktionéiert an dann, voilà, kucke mer wéi et weidergeet. Hei ass elo mäin Short Shifter an am Fong ganz einfach erkläert, de System ass genau wéi original, mat der Ausnam dass deen heite Stëft, dass een dee kann no lénks an no riets verréckelen, fir also méi laangen oder méi kuerze Schaltwee ze hunn. Ech hunn elo mol op eng mëttel Positioun gestallt, well da kann een ëmmer nach am Nachhinein verréckelen, dat heescht eng Kéier fir d'Beweegung no vir, no vir, no hannen an awer och eng Kéier déi hei Beweegung fir déi Säit, also déi säitlech Beweegung. Voilà, dann nach dee wichtege Punkt, firwat ech eigentlech lo hu misse waarde mam Ëmbau fir de Motor endlech dran ze maachen, war dës Leitung. Dat heiten ass lo déi speziell Leitung, déi ech iech gesot hunn, nämlech eng PTFE Stolflex Leitung, déi awer Bett Motorsport ubitt, mat enger Teflonbeschichtung ronderëm, sou dass déi och schwaarz ass, sou wéi sou wéi ech dat halt wëll, clean. An hei gesi mer déi speziell PTFE Fittingen, déi hei eben e bëssen en anert Endstéck hunn a bannendran sou e Metallrank huet, deen am Fong et onméiglech soll maachen, dass dës Leitung no do rëm erausrutscht. Sou, wéi konnt ech dat nëmme vergiessen? Ech kann och elo endlech ufänken, mäi Plang ze maache vun der Mall, well dat heiten hat ech jo schonn engem anere Video erkläert, ass mäi Catchtank, wou herno hei meng Bensinnspompel wäert drasëtzen, déi ech dann kann ebe verbanne mam der Bensinnspompel, déi am Tank dran ass. Dat muss ech nach kucken, wéi ech hei mat de Leitungen herno fueren. Dann, wéi een hei gesäit, eng Batteriekëscht, fir meng Batterie vu vir an d'Mall ze setzen. Déi ass. angeblech TÜV-relevant an och genau esou eng, dass déi däerf och net schwaarz oder iergendwéi dezent sinn, well et soll ee scho gesinn, dass d'Batterie an der Mall ass. Dofir wäert déi leider Gottes esou bleiwen, wéi se ass. An wat fir mech quasi e klengen Highlight ass, ass dëse Behälter. Dat ass nämlech mäin Wischwasserbehälter. Dat ass en originale VW Wischwasserbehälter, anscheinend zimmlech selten, virun allem a sou engem Zoustand, an dat ass wierklech nei, mat der Pompel, mam Kabelbam hei, alles drun, also Kabelbam, déi déi Steckeren. Elo muss ech just nach erausfannen, wéi ech deen do ganz verkabelen, mee ech hunn halt scho mol erausfonnt, dass dës Leitung ass genau den. D'Speisung vum hënneschte Wischer, dat heescht ech kann hei einfach en T-Stéck dozwëschent setzen. Genau, wat ech eben elo nach kucken ass, hei ass elo nawell zimlech vill Plaz, mee eigentlech ass hei nach méi Plaz, dofir giff ech et wëllen esou loosse wéi elo hei ass, dat heescht Bensinn, Stroum, Waasser. Wär natierlech vu Virdeel wann dësen op där heiter Säit wier, well da wär de Wee zur Pompel natierlech manner wäit, mee deen doten ass dann eben mol geduet fir op der rietser Säit, dat heescht do sinn ech am Fong dru gebonnen fir deen op dëser Plaz ze loossen. Nach e klengen Update zum Tacho. Ech hunn jo den Golf 2 GTI 16 Ventil Tacho fonnt gehat an ech hunn deen och un Turbowatch geschéckt, déi mer den Tacho sollten ëmbauen. Leider Gottes hunn ech gemierkt, oder huet hee gesot, dass ech e falschen Tacho kaf hätt. Op senger Säit steet ganz kloer drop, dass dat misst e VDO-Tacho sinn a kee Motometer-Tacho. Leider Gottes war ech esou benzeg fir endlech ee fonnt ze hunn mat neier ZE 16 Ventil GTI Golf 2, dass ech mat MFA, dass ech gesot hunn, hëpp, ech hu guer net méi drop opgepasst, einfach kaf. Mee jo, ech hunn deen säit zwou Wochen hunn ech him deen zougeschéckt an ech krute bis haut nach keng Äntwert ob mer deen Ëmbau ka man oder net. Wat mech bëssen upisst, mee dat ass halt wann een op aner Leit ugewisen ass, dann muss een halt do muss een sech halt heiansdo e bësse gedëllegen. Voilà, ech weess net ob ech de Motor elo selwer nach wäert abauen oder net. Ech ginn éischter net dovunner aus, well ech do op de Philippe waarden fir nach verschidden Detailer ze klären. Mee ech huele mer elo nach e bëssen Zäit, fir elo nach e puer Saache propper ze maachen, fir dass elo alles wierklech prett ass, fir dass de Motor eng leschte Kéier hoffentlech kann agebaut ginn. An jo. Wéi mer hannendrunner gesinn, ass de Motor schonn erëm dran. Ech hunn dat elo net erëm alles gefilmt, well Dir hutt et scho gesinn. Ech hoffen dass de Motor elo fir d'lescht erakomm ass. Et ass esou, ech hunn och elo entretemps schonn déi ganz Untriebswellen agebaut. Dat konnt ech bis dato ni maachen an genau dobäi ass mer nämlech och e Problem opgefall, deen ech iech elo herno weisen. Dann hunn ech déi ganz Bensinnsleitungen am Motorraum nei gemaach. D'Downpipe ass och erëm drun an genau, ech si elo nach am gaangen déi verschidden Ënnerdrockleitungen ze mateneen ze verbannen, kucke wou déi verschidde Kabelen hilafen. Ech sinn also op engem Punkt ukomm, wou et wierklech drëm geet, elo schonn Detailer ze léisen, well. Oh mäin Gott, what the fuck? Jo, Moment, ech komme erëm. Sou, sorry. Genau, elo als nächst Etapp wollt ech hei probéieren, elo emol erëm mäin Intercooler anzebauen, mäi Waasserkühler erëm anzebauen an ech hunn et och scho gekuckt, wéi ech dovunner mäi Loftfilter kann abauen. Dofir hunn ech mer elo Schläich dofir kaf. Dat misst alles elo vun der Plaz passen. Ech hunn och schonn déi passend Kabele elo kaf, fir kënne meng Batterie an d'Mall ze maachen. Elo sinn esou zimlech alleguerten d'Sensore sinn agebaut. Ech hunn iech jo am leschte Video erkläert, wéi dat mat de Sensore genau funktionéiert, welch Sensoren ech gebraucht hunn. Nämlech déi si lo an deem heite Beräich, dat heescht dat dierft eigentlech elo kee Problem sinn, fir dat herno anstänneg kënnen unzeschléissen. Hei ass och esou en neie Flansch drun mam Temperatursensor vum Waasser, deen d'Steiergerät brauch fir dass de Motor anstänneg leeft. Mäin Shortshifter ass fäerdeg agebaut, och fäerdeg ugeschloss, och banne scho getest, dat funktionéiert mega gutt. Hei ass elo och endlech déi fett Leitung vum Récklaf vun der vun der Pompel, vun der Servopompel erëm agebaut. Ech hu mäin neie Schlauch vun der Servolenkung och agebaut mat deene PTFE-Stécker. Dat ass och elo dran. Wéi gesot, deen eenzege Problem, deen ech elo begéint hu war, dass deen hënn, déi hënnescht Lager mat den, mat deenen 3 Schrauwen, do hunn ech jo keng Wiel, déi si jo fest. Awer deen heiten, dee Getriebehalter op der rietser Säit, deen huet hannen e Laanglach, wou quasi de Motor kann an dës Richtung no vir an no hanne gerutscht ginn. A genau dat hunn ech misse benotze fir meng Untriebswell kënnen anzebauen, well wou ech se wollt dropsetzen, hunn ech gemierkt, dass de Flansch vun der Untriebswell, deen ass widdert dat hënnescht Lager vum Golf 2 Berceau komm. Dat heescht, ech hu missen de Motor op dëser Säit no vir zéien, fir do kënne mat der Untriebswell drunzekommen. Natierlech hunn ech elo hei e klenge Versaz, dat heescht, ech muss elo hei mäi viischten Halter erëm upassen, well deen ass gutt 5 Millimeter ze wäit no vir, well sou kréien ech d'Schrauf guer net dran. Dat weisen ech iech och herno. Jo, ech hunn och elo hei mäin Killmëttelbehälter ass elo agebaut an ugeschloss. D'Bremsleitunge si wéi gesot ugeschloss. Ech muss nach déi hei Leitung henne uschléissen un de Kühler. Dann hei nach de Récklaf vum Kühler. Hei ass quasi en Ënnerdrockschlag, dee vun hei op déi ganz Aktivkuelgeschicht dru geet. Dat ass och elo erëm verbonnen, genau esou wéi hei am Fong de, also d'Entlüftung vum Tank. Dann hunn ech meng Heizungsleitunge sinn och erëm ugeschloss an ech hunn och d'Ënnerdrockleitung vum Bremskraaftverstärker, déi ass och elo erëm ugeschloss. Dobäi ass mer leider Gottes dëst Réckschlagventil, dëst Réckschlagventil ass mer leider futti gaang. Dat muss ech mer elo leider nei kafen, mee dat ass awer keen Thema. Ech hunn et elo mol esou agebaut, ech brauch herno just de Schlauch an der Mëtt ze schneiden, dann den den Ënnerdrock, den d'Réckschlagventil erëm anzebauen an da misst dat klappen. Genau, ech weisen iech elo mol d'Untriebswelle. Hei gesi mer elo, dass op der Fuerersäit d'Untriebswell dran ass. Dat ass eng vun Epitech. Dat ass och eng dënn Vollwell. Dann hei ass elo déi aner Säit. Dat heescht hei ass et elo mol op der Fuerersäit. Mee dohannen, do gesäit ee wéi knapps dass dat woar tëscht dem Motorlager an dem dem Flansch vun der Untriebswell. Dat ass elo wierklech schwéier ze filmen, well ech misst quasi hei duerch d'Fiederbeen filmen, mee wéi gesot, war eng zimmlech knapps Affär. Hei nach enker dee spezielle Flansch fir de ganzen Killkreeslaf. Hei nach enker alleguerten d'Sensoren, déi ech brauch. Hei ass déi PTFE-Leitung elo am agebauten Zoustand. Dat ass Dash 8 an dat hei ass eng Dash 10 Leitung, wat een net géif mengen, déi ass quasi doppelt, duebel esou déck. Mee dat hei ass eng speziell Teflonbeschicht Leitung bannen an dat hei ass eng normal Nylon-Stolflex-Leitung, alles am Schwaarzen. An hei ass elo dee Problem, vun deem ech virdrun nach geschwat hunn. Dat hei ass elo den Halter vun der Boîte an do déi Schrauf, déi ass elo komplett no vir gezunn. Also net d'Schrauf, d'Schrauf ass op der selwechter Plaz, mee de Motor ass quasi ganz no vir gezunn, woumat ech hei natierlech elo net méi um Lach drop sinn. Dat heescht, entweder muss ech deen heiten Halter elo beaarbechten, andeem ech hei d'Lach méi grouss maachen, da kommen ech mat der Schrauf erëm drop, Oder ech weess net, ob ech nach vläit deen heiten Halter, andeem ech en do lass maachen, nach e bëssen no vir ka réckelen, dass ech hei awer nees an d'Lach drakommen. Dat, dat muss ech kucken, wéi dat funktionéiert. An jo. Voilà, ech mengen, dat wär et elo gewiescht fir den Update-Video. Am nächste Video weisen ech Iech, wann den Intercooler, de Kühler an déi ganz Front mam Loftfilter an déi ganz Verrohrung, wann déi erëm dran ass. An genau, dann bis dohinner gesi mer eis. Bis dann. Merci fir d'Nokucken. Ciao.